yog leej twg muab cov tshuaj no tas li na. Saib daim no, lub no ces yog lub tshuaj es muaj plaub lub. Yog leej twg muab lub Colomin no tas li ces yog tus neeg plawv tsis tshua muaj zog lawm na yom. Ces nej yuav xav los siv tshuaj kom nws zoo tu qab, ces nws yog cov no xwb na. Nws yog kuv cov tshuaj ntsuab li no xwb os, thiaj li yuav pab tau zoo tu qab na yom. Yog tias leej twg muaj mob plawv, npaum li hais tias mob xaub na yom, mob xaub lossis yog hais tias mob ntsoov, ces noj cov no na, noj ib hnab li no. Tshuaj luam tshuaj ntsuab, yog tshuaj luam ntawm tshuaj ntsuab na, leej twg xav kho tshuaj luam los laib, xav kho tshuaj ntsuab los laib, tiam sis yog tias xav kom zoo tu qab mas yeej kawg yog tshuaj ntsuab xwb na, yeej kawg yog tshuaj ntsuab thiaj yuav zoo tu qab tau xwb na. Yog kuv qhov chaw muaj tshuaj txhua txhua hnub. Xa tshuaj na, xa tshuaj zoo kho plawv muaj zog na. Hnub no ces laib muag peb hnab os. Tus no yuav ob hnab ces muag ib hnab lawm thiab ces hnub no laib muag peb hnab na. Tab tom xa pais yuav pais xa tom Huaj A Lus na. Tshuaj zoo plawv muaj zog. Yog leej twg plawv tsis muaj zog ces los noj na, noj ib hnab li no ces yeej pab lawm na yom. Noj li no tag peb tag kis ces paub lawm na. Hnub no ces tus no nws yuav ob hnab na yom. Ob hnab tab tom yuav npaj pais xa. Tsis li muab no tsis muab yaj khawm. Kuv tus neeg mob no mas nws maj noj heev, nws kom maj maj xa, nws yuav maj noj na. Tus neeg mob no nws tias tshuaj dab tsi zoo los nws yuav tas li. Lawv tias dab tsi zoo los nws pais yuav los noj tag tsis pab nws li. Nws pom kuv muag kuv cov no ces nws yuav maj noj no na. No pais xa ob hnab no na, ob hnab ntim hauv no na. Tus neeg mob no nws tias nws yuav txhij yuav txhua noj tsis zoo es nws maj maj noj li na yom. Ces nws twb ua nyiaj nkag me ntsis na, yuav pais xa na, laib muag zoo zoo li os. Leej twg muaj mob plawv los txhob coj mus phais, txhob coj mus ua dab tsi na yom. Muaj tshuaj kho na. Leej twg muaj huam caws vais yom, huam caws vais los zoo li yus mob ntsoov mob, pais xa na. Yog leej twg ntsog leej twg lub plawv sib ntswg sib ntaus tas li xwb ces kav tsij tuaj yuav tshuaj pais kho na. Chim zoo nkaus ua rau yus ua tsis tau pa, zoo li yus yuav tuag yuav tuag li no ces kav tsij tuaj yuav tshuaj pais noj lawm, kav tsij tuaj yuav tshuaj mus pab nej na. Laib xa li no txhua txhua hnub thiab os. Cov neeg mob qub, cov neeg mob tshiab, cov lawv twb noj zoo lawm, lawv qhia lawv cov txheeb cov ze tuaj yuav pais noj lauj, lossis cov lawv los pom kuv cov neeg mob zoo lauj, lawv los paub kuv cov neeg mob zoo es lawv mam tuaj yuav lauj. Ntawd na, ces tuaj yuav ua ntu zus li no, laib muag txhua txhua hnub li no li thiab os, laib mus xa txhua txhua hnub li no thiab os. Ces yeej tsis muaj qhov tsi ces yuav noj rau kom haj yam zoo li no. Hoo maum ces koj piav ua li rau kuv thiab ne. Koj Hmoob ces yog nyob peb no yuav xav thiab no koj na. Es koj nyob qhov twg? Mob loj loj li koj es khais koj ces noj tag kis thib peb xwb yeej paub os. Tag kis thib peb xwb ces koj yeej hnov koj pw zoo nkaus zoo pw lawm ho koj hnov nkaus koj es tsis muaj qhov es ceev ntsees ntawm hauv siab es zoo nkaus koj niam pw los caum yaum ho pw kiag ib pliag tsis los mas sab ntawd loog tas sab ntawd caum yaum tag tsis muaj qhov ntawd li os. Ces ib as thiv, tej ntu yus toj nrhav ib nyuag khem heev ko ces zoo nkaus ib nyuag khais zog, tej tus koj ua liaj tej heev heev khwv khwv heev nroj ntag oj tsis muaj tsis noj qab lawm ces koj rov qab ua heev tuaj tej thaum ces ua koj yuav tsuas muaj yuav tsuas muaj yuav tsuas muaj sib ntxeem sib ntxeem ib nas this rov qab kaj tuaj lawm. Tej thaum ces yeej hnov lub siab ceev rawv tag li zoo nkaus leej twg yeej nyem rawv khoo rawv koj lub plawv li na es kev nyuag mus kev ceev kev nyuag ua hauj lwm tham lus ceev xwb ces yeej nyem kiag nyem kiag ces ua rau yeej xav siv siv zog ua pa tua lo ho heev mas tej pov khawv xwb. Ib no tas li xwb. Ib yam tias zoo li ko ces koj cov ntshav nws tsis tshua zoo li ko ces koj lub plawv nws tsis tshua muaj zog ces nws thaum zoo li ko ces nws npij tsis tshua thav na. Ib yam tias peb lub plawv mas, peb lub plawv mas yog lub xa txhua txhua txoj hlab ntsha yom, ces thaum ntawd nws nyem tsis tshua thav, tsis tshua thav cov ntshav ntawd ces nws thiaj ua zoo nkaus koj huas pa huas pa huas pa zoo nkaus yus hnov tau tias zoo nkaus yus pheej zoo nkaus li yus lub zog tsis tshua nto tsis tshua nto ntawd na. Muab tej thaum ces ua cas yus nyob nyob ces yus mloog cas nkaus yus lub cev cia li zoo nkaus li tej nyuag xaim tej los tej dab tsi nkaus cia li qhab nam ci, cas nkaus cia li nres, lub cev cia li nres txawv ne. Koj mam mloog no, yog dai li cas ntag ces koj mam paub tias dhau qhov no mam li hnov lub plawv tsaug tsaug mam no yus ib ce tsaug, yog paub tias lub plawv ua tsis tau lawm. Cas koj cia mob kom koj npuav kom koj ua tau pa me ntsis na yom, pab kom koj cov Hmoob cov Nplog txhua txhua tus lawv paub kuv lawv tuaj yuav tshuaj txhua txhua hnub ntawd lawv yeej zoo txhua txhua tus li. Txhua txhua tus ces lawv tuaj ces lawv yeej tias ua zoo os, muaj zog ua teb os, tsis zoo li thaum ub os, nws zoo li ntawd xwb. Kuv mas xub xub pib kiag mus ces nyob nyob ib hnub ces pw sawv tsees los ces cia li ua rau ib ce tsaus muag ntaj zog tag nrho rau kuv kuj tsis yog tim txiv kuj tsis yog ua ntawd ces lawv mas nyob hoo mom ntawd tsis tau teem qab rau xis thiab. Peb tseem hnov lawv tej hais lus nrog ntiav sis mas koj ces ua siav kom lawv muab xis rau ces zoo no tsis tau khuam rau thiab no ces yus ces ua yus txoj sia mob yus lub plawv dhau mas ua ib hnub yus lub plawv thiaj li ntau qhov ntawd. Dhau qhov ntawd los ces yeej kub ua los mus tas no tau ob peb xyoos no li as. Tab sis mas nws ua yuav luag tsaus muag rov qab kaj kiag lawm. Nyob nyob tej mus koj tag ob rov qab ua ntawd ua rov qab kaj kiag lawm tej thaum yeej hnov lawv nyem rawv yus lub plawv khoob rawv yus lub plawv, yeej hnov yus lub plawv yus mas sib txeeb mus neej ces ub tsis paub nyob los yuav ciaj ciaj tuag tsis tuag nyuaj tshaj plaws li. Zoo li ko koj noj tsis los, noj tsis los nkaus tsis hnov qab ho yus mus nce toj los mus tsis tau, yus yuav ua los ua tsis tau, zoo nkaus yus ho noj tau me me thiab. Dab tsi mas tseem ua tau tag nrho, hauj lwm hnyav lwm sib ua no tseem ua tau tag nrho, tseem qhib ua li no rau yus ces ua rau yus ntshai heev na, rau qhov li no mas nws xiaj nkaus xwb, 50 thiab 50 xwb, thaum heev tuaj ces xam maj tsis tha los kuj laib os. Zoo li ko ces ib yam tias koj muaj ib qho ntshai tas li ces zoo nkaus koj haj yam mob lawm nws zoo ntawd lawm. Thaum ua dhau kiag qhov ntawd no ces yus kuj ua tau hauj lwm hnyav lwm sib ua no ua tau tag nrho thiab, yog thaum ua khai zog lawm. Tau muab tej thaum uas nws heev tuaj ces txaus ntshai kawg rau qhov tias yam nkaus nim no tsob tej yuav tawg ces tawg kiag xwb na, tsis tawg ces kuj tsis tawg no na. Kuv pom lawm, cov neeg mob mob plawv ko kuv pom txhua txhua hnub kuv pom lawm. Kuv pom lawm yeej zoo li koj hais ko mas, plawv nyuj no mas, koj noj es koj yeej yog ntxim ces tus qab ntsho pais li. Plawv npua teb, zoo tshaj ces plawv npua teb thiab plawv sai. Plawv tsiaj muaj zog no ces